dijahit hewan. Rindu ke Allah dan cinta ka Allah teh moal kawagel nyemutan popoean akan dijahitan. Kurang fokus kusuk menuju berhadapan sareng Gusti Allah. Sorry Bu Haji, ini teh Bu Neneng abdi teh rindu keneh ka Gusti Allah teh selain maos Quran selain masih aya karinduan ka Allah. Lamun gaduh waragan teh harta. Sok daftar haji, sok daftar umrah, do ziarah ka Baitullah. Baitullah teh bumina Gusti Allah. Aya waraganna. Urang teh di ngetos di Mekah Baitullah hajian teh dan sensasi mah pikiran teh asa wae di ditu. Udah teh aya di sifat abdi teh. Abdi teh kalau pada eta di dieu perasaan teh dari ditu wae. Ya ada abdi bade ka masjid pada ayeuna mah di bumi teh perasaan teh kitu. Baik umrah maupun hajian. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan angkat, hoyong angkat. Hoyong. Amin. Eta nu rindu ka Gusti Allah. Neneng kali rindu ka Kanjeng Rasul ngabuktos kenana kumaha mun ibu-ibu sareng neneng rindu ka Rasul dan cinta teh ka Rasul urang teh ngagaduhan rasa rindu. Sono je nyanyeta karasa tanapi sok ngepingkeun satarengan maos barjanji. Dan nakuana ibasa kulli mai yusalli wa yusalli wa yubarik alaihi Allahumma shalli wa sallim diterangkan dina barjanji teh sejarah kelahiran Rasul, sejarah anjeunna janten gelaskan amin, sejarah anjeunna diangkat dari surga sampai ka beliau non ngalaksanakeun Isra Mi'raj dipikeun ka kudusna aya sejarahna dina barjanji. Abaya nuran aini marhaban jantan Apa yun? Abaya marhaba ya marhaba marhaba ya nuran aini marhaba ya marhaba ya marhaba marhaba jantan usai. Teh anu rindu ka Kanjeng Rasul. Mun neneng kami macam teh tadi alajar mah insyaallah urang belajar maos barjan Bersih. Resep. naon tadi keneh rindu ka Kanjeng Rasul. Sudah nyai. Aya waraganna, aya cicitna, aya kuusna, sok bade umrah bade haji, sok pangan raudhah. Tempat makamna Rasulullah sallallahu alaihi Wassalam. Alon tak? Apa tak? Bukan dulu cinta ke Allah, cinta ke Kanjeng Rasul, bukan rela berkorban. Rela berkorban. Pengorbanan ibu-ibu hari ini Damangnya, kayak mawon. Duka, cenah damai kamari dah. Kamari tadi tuh ngawas kan anaknya di tempat diolah ibu-ibu Kamari mah mengorbankan malam Jumatan. waktunya, sami ibu mengorbankan waktu senang. Kalau ngahadiran Minggu aya. saat tenang mulut, ngorbankan hartana 3
korban. Rela berkorban apalagi ibu-ibu kita punya suami rela berkorban melayani Korbankeun suami. suami Bobo ditinggalkeun. Oh, aku itu teh nyiapkeun. dikorbankeun na lebar. Kan hiji-hijina. Kan aya anaknya. Anak kan Dilayani, ya. Kalau ge teh Beda atuh. beda aja. eta teh rela Korban. Kade ulah narola, ya kudu carge. Diajak teh, oke, ya oke. Bade ngajak teh payun. Nah, itu daya. Abi bade ngajak teh payun. Tunggu dia aja. Kita teh rela berkorban. Pemih menang pahala. Pahalana bagus bener. Beda asa ka benda-bendanya. Bapak-bapak kadang nyeri hati wah Mahal ngajak. Ya ya ya. Di deketan Alim sih diajak. Oh iya dah. Beda enak. Kan urang teh ngamalkeun ilmu. Baik. Ibu-ibu rela berkorbannya lebih besar daripada bapak-bapak. Pantas sayang si payun oke. Pan abi mah sok ngaos jadi ngamalkeun ilmu. Kedah ngajak teh payun. Nyawas lebarnya. Lain ilmu. Tua amal. Geus teu pati mung. Coba ditengkap beda. Teka tingali. Kaki wah. Kadi itu pan mayuna. Yang tidak bisa tidur kalau anak suami sakit itu ibu. Tapi bagian kurang. Bu Neneng seorang ibu ya tadi seorang perempuan seorang ibu. Nalika kurang bejangan repot, kurang nang bisa sare. Tuluan nang ada cimreng. Anggur gitu. Itu rela Korban. punten amal ibu-ibu tina rela berkorban untuk kami milik naulaan caroge naulaan kontrak bahkan ibu menisai jadi kaputu tanyaan dedeng lagi akais dengan ber aduh wajib ini pun aneh bentar kami mematikan naon dan mereka asuh gitu nih saya gitu ya Lama itu ya di tanah apa ini si Dede masih ada bangun. Si Dede ada survei bu iya ada cici aja, kenapa ada cici aja? Si Dede masih rela ada berkorban si mama ngasuh budak kurang si adik tetap pengorbanan adik kurang pagi kain mah. Titip, kita teh aman naik kamu ibu-ibu bakterin, bukan jaga di hadapan gede. Punten, jaga istiqomahkan mama jangan sampai terkikis. Bakal, lamun kurang naon, nah, lamun nomor keempat, sederhana, Anak 10 tapi keluar biar kali itu ngaji dibanding dulu tahun. Hah? Nanya. Masya Allah tuh ada anak 10 coba dibanding anak gede. Alah, Dede. Nah ibu-ibu teh jadinya sok nyarekan ka budak. Di kaminya. Kurang opat ya. Kalau kita kosong, nyentak kosong, Ibu kali itu dia sudah Jemel. Nah, eta teh terkikis amal ka saya tilu. masih kena enak teh. Nyarekan budak Sarjana di mana, Mama? budak dan putra teh amanat di Gusti. Awas ya, budak teh amanat. Tapi hese ini tuh Titipan di Gusti. Kedah dijaga. coba berdoa Berat, terkikis. Sasaroles ya, Nana. Kayak lokal. sekali makan yang udah piring di 10. Kita ada yang nugas ada mama dari doma dah menerima Sampai teh nyawe mah dari nang Ada biasanya dengan suami saya di wengan ya tahun. ya. istri sama anu berkah masuk. Dah, lain ribut.
Endang. Kedalamnya itu tertipis sama kita yang sudah bagus kepada anak, yang sudah bagus kepada suami, kepada Tuhan itu tertipis sedikit. Nyarios ke batur kaki kia setetak. Kita langsung iya bakat banget. Tertipis nyari jumlah. Berarti kurang teh diajar biasa beradaptasi sareng agama putih. Kan tadi teh kedah nyonton sae dikasih roh supaya antosna kehidupan kurang sedikit di puncak lampasna kedah sesuai sareng ajaran Allah, ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beradaptasi sareng ajaran Allah, ajaran Rasulullah. Apa sih Bu? Contoh yang lain, Ibu ibu beradaptasi sedikit nyarios ibu-ibu ngadikeun akaroge kapurna kapur ada yang kanan laos kata baik jangan kasar lemas lembut talentong gitu. Eta bisa jaga. Naon deui? Mana abi anak terlalu banyak steroid dia. Nyaleukeun. Uang. Da iya wae. Ulah bari ngadan. Iya jadi waktunya orang tua ada yang kalau nyari punya. Jadi abi teh geus bae. Dia kan ada tapi namanya teh sampai nomor anak keneh. Itu tidak beradaptasi dengan ajaran Rasul dan ajaran Allah. Ibu jajan surati di jalan, jajan bala-bala, kalau saya tempat kali. Kedara langsung ke ayat tempat kali Cingong. Alami itu kan. Teh, orang surati, orang ada ujian tak boleh nanti. Kalau suratinya sama kapan nama saling mau. Ada orangnya dia. Beradaptasi dengan ajaran Allah, ajaran Roh, dengan uang. Walaupun dikurang meter dia tetap minum harus dengan tangan yang kanan. Itu namanya kita mencontoh suri teladan Rasul, beradaptasi dengan ajaran Allah, ajaran Roh. Rasul. Atas itu harus itu sih. Bios yang lalu terlambat. Lalu. Dan apal teh sawios. Atas kabulalan. Pagi ibu yang Rasul. Tuang sambil kali, upami ibu, tuang pandangan teh yang nak teh kami gerak alih teh kaku pandangan kaku. Yang ibu. Kanjeng Rasulullah tuang nanti putih jari tiru ramo. Aduh, bu neneng abdi mah mati angkat putih ramo mah hiji teu biasa. Tuang bareng. Apa sih, Bu? Bios bu neneng kuliman sawi. Bade pun 5.000 bahkan lampung itu berhadinya bapak-bapak mah panas di hari itu kan. Mana biasa. Sekarang ada yang habis Sawios penting dibagi bangsa. Hiji deui. Satu. Sawios. Pandangan satu barang ini naon Iya. naon deui beradaptasi sareng ajaran Allah ajaran Rasul da urang teh ngabuktokeun cinta ka Allah cinta ka Allah naon titip daya ibu-ibu kangsa diukur suami saroge kudu saling bisa ngambumi kita porsi bari ngaleueun ciko bari nonton TV katanya saroge Terus? Ya, nuhun. Eta. Oh,
cara ge dina kursi. Teu nonton TV. Ibu teh panginten nyatos di mana gitu. Hoyong papang bari ieu teh Bayanti. Bayanti. da cara ge teh kira-kira ieu mere. Bayanti. Bayanti. Mbak. Bayanti. Langsung Rasi kan eta kadang. Bayanti. Senau taman. Wah iya apa? Wah. Nah, wah, entah kan cek si nyai terus hobi wae nya. Koncek si nyai jangan kedua antar. Ai caina kunaon putu? Tojosna pe. Tuh gue eta kumpul teh. Ayo ngeter. Sedap ya. Ada sih ajaran Allah, ajaran Rasul. Iya buka. Bu. hap Sarwa istri. Jadi Ari ziarah ge nyawa kedua teh giring eta. Salah apa teh sanjiran. Pinter kan dia karyawan. Mau beradaptasi dengan ajaran Kan? dengan ajaran Allah. Abi di etang Saya tadi di bawah. Iya, nyerah. Saya tadi duka teu acan bet. Masih beda itu ya. Ka dieu belum etang beneran. Iya benar mah. Bari di payun Bu. Matosan di dia. Beli bari di payun. aku semudah kasih boy enak itu. 50. Riba. Saya itu dia sama bawa. Gaduh gue. Hah? Duka abi mah datang ka ieu si Surya mah. Kunaon pasti di mah di wifi ke nun Bu Eni. Kalau kita menentukan Udah dapat. cucu mah dia nu abi Tadi tadi iya panuke. ya ay wasyawirhum fil amr. Segala sesuatu dilaksanakan dengan musyawarah. Ibu, banyak lainnya simpanan pokoknya dari paparawan.
berarti orang sekarang mah tahu sudah beradaptasi sareng ajaran sendiri. Maka survei nunggu dia bener keluar hari ibu akan kaonanan acung sae akan kerete. Acung sae. Iya sih jalmi. Nah, hari sholat. Da eta mah gede. Kurang berhadapan jeung panomonan majalmi Istanbul nya. Kalau jalmi harga kalau Kemarin ini tuh di kontak kayak aku itu ada di masukan WA, jadi itu nggak ada video itu. Kosong. Harus kan untuk saya, untuk maslahatan anak yang kita harus punya. Muka opat, sudah adaptasi sareng aja
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Bisa daftar itu.